Jak najwięcej grania, jak najwięcej piłeczki. Dobrze? Do kamery się uśmiechnąć, będzie w telewizji. Nie wygłupiać się. Odejdź mi stąd. Turniej piłki nożnej zorganizowany jest z okazji 40-lecia ogniska TKKS Bakałasz. Bierze udział w turnieju 6 drużyn młodzieżowych rozpoczynających cykl obchodów 40-lecia ogniska miejscowego Bakałasz Śląska. Za tydzień mamy wrocławską Spartakiadę rekreacyjną, a 2 marca mamy dolnośląską Spartakiadę rekreacyjną. To jest właśnie maskotka naszego ogniska. Wchodzimy w okres obchodów powstania założenia, które powstało w 1973 roku. Jest to pierwsza impreza uświetniająca ten wspaniały jubileusz. Dzisiaj w Środzie Śląskiej rozgrywamy drugą konkurencję w ramach 36. Dolnośląskiej Spartakiady rekreacyjnej. Gościmy 2 najlepsze reprezentacje z poszczególnych okręgów wyłonione w eliminacjach wewnętrznych. I tak, Legnica 2 zespoły, Jelenia Góra 2 zespoły, Wałbrzych 2 zespoły i nasze z okręgu wrocławskiego, które w tydzień temu wywalczyły sobie prawo startu w naszych dzisiejszych zawodach. Okręg wrocławski reprezentowany jest przez drużynę LZS Osiek oraz drużynę MPK TKKF Tramwajarz Wrocław. Bo w 2 grupach po 4 zespoły i w finale na krzyż gramy A1, B2 i B1, A2. Zwycięzcy będą grali o pierwsze miejsce w województwie dolnośląskim, przegrani o miejsce 3. Jest to druga konkurencja naszej Spartakiady, która trwa cały rok. Jest po prostu dofinansowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego. Organizatorami naszego tutaj turnieju jest ognisko Bakałasz. Jest to ognisko jedno z czołowych ognisk na Dolnym Śląsku, a pierwsze miejsce ma w okręgu wrocławskim po klasyfikacji ubiegłorocznej. I to ognisko właśnie jest dzisiaj organizatorem tego właśnie turnieju dolnośląskiego. Chciałem powiedzieć, że w ubiegłym roku drużyna, która zajęła tutaj pierwsze miejsce LZS Osiek reprezentowała nasz region i w turnieju ogólnopolskim LZS Osiek zajął pierwsze miejsce w Polsce. Także mamy pewne sukcesy. Również zainteresowane są nasze władze, zarówno gminne, jak i powiatowe, które wspierają nasze działania.